Sara, hur vill du se för dig i kväll? Jag menar att se vad det är faktiskt. Jag vill nu men det är lite ganska mycket bättre. Så jag vill komma in. Ja. Det blir inte mål för tal. Jag ger dem dags för tal men ha det. Ja, en sikkert lítið nú samt að vera ánægði með að þið voru bara með 6 tapaða bolta eða kvöld. Já. Kvöldu, þið finnst þetta ekki að hafa verið nógu góður leikur en inni samtalið með 45 stigum, það svona alveg afgerandi sigur. Já, þannig að það skipt ekki alveg máli hvernig öðs fyrstu skoltið vinnum að vera þannig að náttúrulega framfæri